Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV bugün mayısnıñ 17-si, çarşenbe künü. Güzellikke aveslik. İşğal etilgen Donetsk vilâyetine Stradivari kemanesini keçirecek ediler. Bunı Marinka kiriş, çıqış noqtasınıñ sıñır bekçileri bildire. Marinka Donetskten 20 daqqalıq mesafede yerleşe. Ukrain sıñırcıları yengil maşnanı toqtatıp, içinde çalğı aletini tapqan. Kemane 1730 senesi yapılğan ve medeniy-tarihiy qıymetke saip. Şimdi aydavcı politsiya hadimlerine kemaneni qaydan alğanı ve ne yerge onı alıp ketkenini añlata. Amerika Qoşma Ştatları ve Şarqiy Avropa memleketleri Ukraina şarqında zıddiyetniñ toqtatılmasına qoşulmalı. Ukrainada Poloniya elçisi Yan Peklonnıñ sözlerine köre, bu kibi problemler memleketniñ qomşuları ve global havfsızlıqnı tüşüngenlerniñ iştiragi olmadan al etilemez. Bunıñ ile Büyük Britaniya ve Poloniya tış siyasiy nazirlikleri başlarınıñ Kiyev ziyareti vaqtında diplomatlar işbu memleketler Donbass zıddiyetiniñ al etüvinde iştirak etmege azır olğanını bildirgen edi. Tarihiy tedbir Strasburgda Avropa Birligi tarafından Ukraina vatandaşları içün vizasız rejimniñ kirsetilmesini imzalaycaqlar. Vesiqanı Avropa Parlamentiniñ prezidenti ve Malta temsilcisi imzalaycaq. Malta bugün Avropa Birliginiñ Şurasında reislik ete. Hatırlatam, 2015 senesi dekabr ayında Avropa Komissiyası Ukrainanıñ vizasız rejimni elde etmek içün bütün zaruriy şeylerni yapqanını tanığan edi. Bir yıl devamında leyhanı Avropa Parlamentiniñ komitetlerinde uyğunlaştırıp keldiler. Noyabr ayında vesiqa Avropa Birligi Şurasında tasdıqlanıldı, bu sene aprel ayında Avropa Parlamenti Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesine qol tuttı. Vesiqağa Avropa Birliginiñ aza memleketleri de qol tuttı. Avropa Birliginiñ resmiy neşriyatlarında derclerniñ çıqmasından 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilecek. Yani Avropa memleketleri boyunca ukrainliler iyünniñ on birinden seyahat ete bilecek. Ukraina qırımtatar halqı sürgünliginiñ qurbanlarını hatıra kününe azırlana. 1944 senesi mayısnıñ 18-inde Stalinniñ emri boyunca tahminen 240 biñ adamnı tuvğan toprağından sürgün ettiler, yarısı vefat etti. Facialı vaqialarnı añmaq içün memleket boyunca içtimaiy sitibordlarnı yerleştirecekler. Hatıra kününe üç videorolikni Ukraina haber siyaseti nazirligi çıqardı, Hırsızlanğan balalıq, Hırsızlanğan sevgi ve Hırsızlanğan Vatan, qırımtatar halqınıñ acısını añlatqan ikâyelerdir. Bunıñ ile mayısnıñ 18-nde saat 12-de sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına bütün Ukraina sükünet daqqasını ilân etilecek. Vefat etkenlerniñ ruhuna Qırımda da dualar oqulacaq. Krımu, de zaboroneni. Mitingler yasaq olunğan Qırımda 1944 senesi qırımtatarlarnıñ sürgünligi qurbanlarınıñ hatırasına sükünet daqqası keçecek. Hatıra aqqından marum qalğan qırımtatarlar mayısnıñ on sekizinde evleri yanına çıqıp, dualarnı oquycaq. Ukrainada şu daqqası er şey bir daqqağa toqtalacaq. Bu kommunikatsion kampaniyadaki esas noqta, insandır. Ğayıp etken insan. Elbette ki, sürgünlik kibi cinayet, ilk evelâ insan ayatı aqqındadır. Adiy insanlar bir ande er şeyni ğayıp ete, ev, aile, ayatnı. Fikirimizge köre, 1944 senesi ve bugünki ayatımız, 2014 senesiniñ işğali arasında muvazene keçirmek lâzim. Qırımtatarlarnıñ sürgünligi qurbanlarını hatıra künü arfesinde Meclis temsilcilerini işğal etilgen Qırımnıñ prokuraturasına çağırdılar. Yarımadanıñ öz başına tayinlengen akimiyeti İlmi Umerov, Nariman Celâl ve Lenmar Yunusov ile subetleştiler. Facebook saifesinde Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov yazğanı kibi, qırımtatarlarnıñ sürgünlik künü Aqmescitteki abidege çeçeklerni qoymaq istegi aqqında söz ketecektir. Ukraina ve Avropa Birligi arasında ticariy-iqtisadiy munasebetlerniñ inkişafı müsbettir. Bunı Devlet mahsul istimal hızmetiniñ başı bildire Vladimir Lappa. Qayd etkeni kibi, Avropa Birliginiñ memleketlerine mahsulatını 280 ukrain şirketi ihrac ete bile. Olardan 100 şirket süt, et, balıq ve yımırta istisalcıları. Qayd olunğanı kibi, bu şirketlerniñ nezareti arttırılğan. Ukrainada seyahat sevdaları içün birinci milliy portal peyda olacaq. Zruçno Travel bugünden başlap tamamınen işlep başlaycaq. Resurs ukrain turistik obyektlerini birleştirecek, uçansuv ve müzeylerden restoran ve qavehanelerden başlap qoruq ve bağçalarğa qadar. Esas maqsadı, içeri turizmniñ inkişafı. Baar nefes ala, kene sıfırdan aşağı üç derece. Ava tahmincileriniñ malümatına köre, Ukrainada suvuqlarnıñ olması mümkün. Altı vilâyette, esasen merkeziy vilâyetlerde, bazı yerlerde zemin üstünde sıfırdan aşağı beş dereceniñ olacağı tahmin etile. Sebebi, Ukrainağa kelecek suvuq ava aqımı. Aynı zamanda, Gidrometeomerkezinde bildirilgeni kibi, mayıs suvuqları çoqqa sürmez, eñ çoqu eki gece. Odnoklassniki ve VKontakte qapatıla. Ukraina prezidentiniñ fermanını endi Urâdovıy kuryer derc etti. Bugünden başlap Rusiye internet resursları resmiy şekilde yasaqlanılğan. Rusiye saytlarınıñ qapatıluvı boyunca mehanizmni Havfsızlıq hızmeti işlep çıqara. Rusiye Tış işler nazirliginde veb-saytlarnıñ qapatıluvı aqqındaki qararnı halqara uquqnıñ bozuluvı olaraq adlaylar. Moskvanıñ bildirüvini Ukraina Tış işler nazirligi tsinizm olaraq tanıy. İç bir qaidege riayet etmeyip, Qırımnı işğal etken ve Donbassta cenkni alıp barğan tecavuzcı aq ve adalet aqqında ayta, dep qayd ete Ukraina nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa. VKontakte ve Yandeksniñ yasaq etilmesi sebebinden prezident memuriyetiniñ matbuat hızmeti bildirgeni kibi, rusiyeliler bütün kün devamında ukrain devlet başınıñ saytına ücüm ete. Aynı zamanda Milliy komissiya bildirgeni kibi, Rusiye saytlarını blok etmegen provayderlerge para cezaları berilecek. Cezalar üç yılğa sürecek, dep qayd ete Ukraina Havfsızlıq Şurasınıñ kâtibi Oleksandr Turçinov. Tış qıymet kesüvge azırlanmaq, Ukrainanıñ işğal etilgen territoriyalarınıñ mezunlarına yardım olaraq Ukraina Tasil nazirligi Promozes platforması ile birlikte onlayn kurslarını işlep çıqara. Onuncı ve on birinci sınıf talebeleri ukrain tili ve edebiyatı, Ukraina tarihı ve esap boyunca bildirilgeni arttıra bilecek platformlarda video malümatlar, test vazifeleri, lektsiyalar, prezentatsiya ve ocalarnıñ onlayn mesleatlarını tapmağa mümkün. Bu soñki haberimiz edi, UATV ile qalıñız. Sağlıqnen qalıñız, körüşkence!